كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Ӏумдатул Ахькам тӀера Китабу Сиям дуьйцуш схьадогӀуш дара. Ӏан Сахьл ибн СаӀд СаӀидих дуьйцу, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Къала, цо элира: къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано элира: ла язалун насу би хайрин ма Ӏаджджалул фитра. Делан Элчано баха-кх, нах дика хиларехь дӀабевр ма бац-кх, цара марха дастар и сихдеш уьш мел бу аьлла. ТӀаккха кху хьадисехь: الخير كله في اتباع الشرع والتقيد به من دون مغالاة ولا تفريط. Мел долу дика, вайна хуьлуш хир долу дика, иза вай шариӀатан тӀехь дазар, цо бохург дар, иза вайна куьйгалла хоттадар и шариӀат. Иштта цу шариӀато вайна хьоьхуш долчунна тӀех ца вийлар, цу юкъера хӀумаш Ӏад ца дитар, цу хӀумангахь ду-кх дерриг дика. وفي هذا الحديث يخبر سهل بن سعد أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر, тӀаккха хӀокху хьадисехь СаӀд ибн Сахьлу дуьйцу-кх вайна, Сахьл ибн СаӀду дуьйцу-кх вайна, Делан Элчано аьлла-кх: أن الناس يستمرون في الخير والصلاح في دينهم إذا تقيدوا بالحدود الشرعية في صومهم وفطرهم. ТӀаккха Делан Элчано хаийтина-кх вайна хӀокху хьадисехь, наха дикалехь дӀабевр ма бац, даиман дикалехь хир бан бу-кх наха, уьш шариӀато шайна вахьдихкина долу дазанаш ларош мел до болу, шайн кхобуш долу мархангахь, и марха дастарехь. فبادروا بالإفطار بعد الغروب. ТӀаккха уьш малх чубуьзанчул тӀаьхьа и марха дастарехь уьш сихо еш мел бу, уьш дикалехь хир ма бу уьш. الذي هو الحد للصيام. И малх чубузара, иза мархашна долу дазу ду-кх и АллахӀа тоьхна, и малх чубуьзча, и марха дастадийша. كما قال الله تعالى, лекха волу АллахӀа ма-алларе, أستعيذ بالله: ثم أتموا الصيام إلى الليل, боху АллахӀа. Аша кхочушдойла-кх марха кхабар буьйса кхаччалц аьлла. والليل, кхузахь йолу буьйса, يدخل, и буьйса чуйоху, тӀейоху-кх, дӀайоло-кх и буьйса, بغروب الشمس, малх чубузарца, цундела малх чубуьзча марха дастадийша ду вай. ХӀокху хьадисехь долу пайданаш хӀун ду аьлча: أن الخير كل الخير في التقييد بالحدود الشرعية. ТӀаккха хьо шариӀата ахь хьайна куьйгалла хоттадар, и шариӀат, цо дихкина долу дазанашна хьо тӀех ца вийлар, оцу хӀумангахь ду-кх дерриг дика. Иштта кху хьадисехь гучудолу-кх вайна ترغيب الصائم في التعجيل بالإفطار بعد غروب الشمس مباشرة. ТӀаккха марха кхобуш волу стагана дика лерина ду-кх цо сихо яра малх чубузарца и марха даста. Иштта хӀокху хьадисехь гучудолу-кх: أن تعجيل الإفطار سبب لاستمرار الناس في الخير. И малх чубуьзанчул тӀаьхьа марха дастар сихо мел йо, дикалехь даиман хилара нах и гучудолу-кх вай, малх чубуьзуча сиха марха достуш мел ду, вай дикалехь даиман хир ду-кх вай. Иштта хӀокху хьадисехь гучудолу-кх: أن تأخير الإفطار, марха дастар иза тӀаьхьатеттара, سبب لنزع الخير من الناس, нахигахь долу дика и дӀадаларна бахьана хилар гучудолу-кх кху хьадисехь. Иштта кху хьадисехь гучудолу محبة الله تعالى لليسر على عباده، لأن تعجيل الإفطار من اليسر عليهم. АллахӀан дика лаар шен лайшна гучудолу кху хьадисехь, хӀунда аьлча и марха долу стагана и марха дастара царна иза дика ду-кх иза, царна атта ду-кх иза. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.